Si nosotros esperamos que nuestro perro y nuestro gato defeque exactamente de la misma manera todos los días, eso es un reflejo de que en realidad está comiendo todos los días lo mismo. Es decir, que está en una monodieta de un alimento balanceado o en una monodieta de alimentación natural. Lo cierto es que nosotros los humanos no hacemos eso todos los días igual. Vos me entendés a qué me refiero. Va variando, ¿por qué? Porque lo que vamos ingiriendo y lo que vamos comiendo día a día va variando. Entonces difícilmente nuestras deposiciones sean siempre iguales. Que la materia fecal siempre sea igual, eso es una deformación que tiene que ver con naturalizar una monodieta de un balanceado o una monodieta de alimentación natural. Realmente lo ideal es que la dieta de tu perro o tu gato sea variada. Por eso, no esperes que su materia fecal